ประกอบการทุกท่านนะคะที่มาเข้าร่วม PTA Marketing Insight สัปดาห์นี้ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเซสชั่นเช้าเราได้อัปเดตกันไปในพาร์ทของตลาดเอเชียตะวันออกนะคะก็สำหรับเซสชั่นบ่ายนี้ค่ะเรามีมาอัปเดตกันในตลาดโอเชียเนียกันบ้างนะคะก็มนเองค่ะน้ำมนต์ นฤขันธ์พิชัยนะคะกรรมการธุรกิจสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตค่ะวันนี้จะมาเป็นโมเดเลเตอร์ให้สำหรับเซสชั่นนี้นะคะก็ค่ะวันนี้เซสชันนี้เราจะโมเดเลตเป็น2ภาษาด้วยกันนะคะเพราะว่ามีสปีกเกอร์เป็นชาวต่างชาติด้วยค่ะถ้าอย่างนั้นมนขอแนะนำสปีกเกอร์สำหรับวันนี้เลยนะคะที่จะมาเข้าร่วมอัปเดตตลาดโอเชียเนียกับเราในช่วงบ่ายนี้ค่ะก็ท่านแรกนะคะผอ.หน่อยค่ะคุณสุรดาสารุติลาวันนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานซิดนีย์ค่ะค่ะคนที่2นะคะเป็นคุณเชอร์รี่ฮันโจโยค่ะผู้จัดการการตลาดออสเตรเลียค่ะค่ะส่วนท่านที่3นะคะจะเป็นคุณแองเจล่าฟาเรลลี่ค่ะผู้แทนตลาดนิวซีแลนด์นะคะ Angela, you want to say hi? Oh, sorry. Sawadika, everybody. Hello, I'm Angela from New Zealand. ค่ะก็วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตทั้งตลาดนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลียกันเลยว่าสถานการณ์ทั้ง2ประเทศตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะนักท่องเที่ยวจะกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็ความต้องการของตลาดทั้ง2ตลาดเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าทุกคนจับตามองอยู่นะคะคือเรื่องของ Trans-Tasman Travel Bubble นะคะระหว่าง2ประเทศที่หลายๆประเทศก็ยังคิดว่าจะใช้เป็นโมเดลในการท่องเที่ยวในอนาคตนะคะก็ในส่วนแรกค่ะเดี๋ยวจะขอเชิญพี่หน่อยพูดก่อนเลยนะคะจริงๆเมื่อต้นปีเราได้มีทาง PTA เองได้มีโอกาสไปโรดโชว์ที่ออสเตรเลียมานะคะทั้งที่บริสเบนซิดนีย์เมลเบิร์นเลยก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆจากทางตลาดออสเตรเลียถือว่าเป็นตลาดอีกตลาดหนึ่งที่มีความต้องการมาเที่ยวภูเก็ตกันพอสมควรนะคะยังไงอยากให้พี่หน่อยช่วยแชร์ภาพตลาดโดยรวมของโอเชียเนียมาร์เก็ตในตอนนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณคุณมนนะคะแล้วก็ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ร่วมรับฟัง PTA Marketing Insight ทุกท่านนะคะในส่วนของตลาดโอเชียเนียนะคะททสำนักงานซิดนีย์นะคะก็ดูแลพื้นที่ตลาดนี้ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีตลาดออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะคะเป็นตลาดใหญ่นะคะแล้วก็มีพื้นที่ของประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิกใต้อีกจำนวนหลายประเทศนะคะแต่ก็จะเป็นประเทศที่มีสัดส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวที่เดินทางไปเมืองไทยเนี่ยขนาดเล็กนะคะเพราะฉะนั้น2ตลาดหลักๆที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นตลาดออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะคะขออนุญาตให้ดูสไลด์เลยนะคะค่ะในสไลด์ถัดไปเนี่ยนะคะอยากให้ดูตัวของเรื่องจำนวนนักท่องเที่ยวจำนวนและรายได้ของนักท่องเที่ยวจากตลาดโอเชียเนียนะคะในปีที่แล้วนะคะ2019เนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวจากออสเตรเลียที่เดินทางเข้าไปที่เมืองไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 768,000 คนนะคะสร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวอยู่ที่ 56,000 ล้านบาทนะคะจากตลาดนิวซีแลนด์ที่เดินทางไปเมืองไทยอยู่ที่ประมาณ 112,000 คนนะคะรายได้ทางการท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ 7,300 ล้านบาทนะคะ2ตลาดนี้คือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันค่อนข้างมากนะคะใช้เวลาในการเดินทางท่องเที่ยวค่อนข้างนานนะคะคือประมาณสัก2สัปดาห์นะคะ13 วันเศษๆเนี่ยนะคะแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวในเมืองไทยที่เป็นที่นิยมของเขาเนี่ยก็คือหาดทรายชายทะเลซึ่งภูเก็ตมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนรู้จักภูเก็ตค่ะเรียกว่าแทบจะทุกคนเลยนะคะไม่มีใครที่ไม่รู้จักภูเก็ตนะคะเพราะว่าเขาจะนิยมเดินทางท่องเที่ยวเป็นครอบครัวแล้วก็ไปในช่วงที่เป็นวันหยุด School Holiday นะคะแล้วก็พากันไปเป็นครอบครัวเนี่ยนะคะทีนี้พอมาดูในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้บ้างนะคะก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนเมษายนนะคะถ้าดูจากกราฟเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวในสไลด์เมื่อกี้นิดนึงก่อนนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวของไตรมาสแรกเนี่ยนะคะก็ลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะคือประมาณ50%นะคะทั้งในแง่ของจำนวน
และรายได้นะคะทีนี้ถัดมาค่ะไปดูที่กราฟของทางสำนักสถิติของออสเตรเลียบ้างนะคะในสไลด์ถัดไปก็จะเห็นว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะอันนี้จะเป็นตัวเลขในเดือนเมษายนนะคะถ้าเปรียบเทียบจำนวนคนที่เดินทางกลับเข้ามาในออสเตรเลียนะคะคือสถิติทางนี้เนี่ยเขาจะเก็บคนที่เดินทางกลับเข้ามาเนี่ยนะคะก็คือชาวออสซี่ที่เดินทางกลับเข้ามาในประเทศเมื่อปีที่แล้วเฉพาะเดือนเมษายนเนี่ยมีจำนวนประมาณ 916,000 คนนะคะแต่ปีนี้ลดลงมาเหลือที่ประมาณ 17,000 คนนะคะก็ถือว่าลดลงมาเยอะมากนะคะประมาณ 90 กว่า%ถ้าเทียบเป็นจำนวนทริปจาก 700,000 กว่าทริปเนี่ยลดลงมาเหลือแค่ 2,200 ทริปเท่านั้นเองนะคะอันนี้ไปดูเป็นรัฐในออสเตรเลียบ้างในสไลด์ถัดไปเนี่ยนะคะก็จะเห็นได้ว่าแต่ละรัฐนะคะก็จำนวนลดลงมาเป็นเรียกว่าเป็นแนวโน้มเดียวกันหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะคะจำนวนคนที่เดินทางกลับเข้ามาในประเทศเนี่ยลดลงไปอยู่ที่ประมาณ 98% นะคะยกตัวอย่างเช่นนิวเซาท์เวลส์ซึ่งเป็นรัฐที่มีจำนวนคนเดินทางเยอะที่สุดเนี่ยนะคะจากที่เคย 310,000 คนหรือ 310,000 ทริปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยจะลดลงมาเหลืออยู่แค่ประมาณ 5,700 ทริปนะคะในส่วนของโควิดอัปเดตบ้างนะคะในสไลด์ถัดไปนะคะก็จะเห็นว่าในส่วนของพื้นที่ออสเตรเลียนะคะออสเตรเลียเนี่ยได้รับการชื่นชมว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถรับมือกับโควิด -19 ได้ค่อนข้างดีนะคะถ้าดูจากจำนวนคนที่ติดเชื้อนะคะจำนวนคนที่รักษาหายไปจนถึงการจำนวนคนที่ได้รับการทดสอบเชื้อเนี่ยนะคะจำนวนสูงมากนะคะแล้วก็จำนวนที่ทดสอบแล้วเป็น positive test เนี่ยอยู่แค่ประมาณ 0.3% นะคะแต่ว่าณขณะนี้เนี่ยมีปัญหานิดหน่อยในพื้นที่ของรัฐวิกตอเรียนะคะถ้าดูจากแผนที่นะคะวิกตอเรียก็จะอยู่ทางฝั่งตะวันออกฝั่งทะเลตะวันออกนะคะวิกตอเรียก็คือทางแถบเมลเบิร์นนะคะตอนนี้กลับมาระบาดเป็นรอบ2นะคะก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นเลข2หลักมาได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็หลายรัฐก็เริ่มที่จะกลับมาระมัดระวังในเรื่องของการแพร่เชื้ออีกรอบหนึ่งนะคะค่ะในสไลด์ถัดไปค่ะอันนี้จะเป็นมาตรการสำคัญในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของออสเตรเลียนะคะในช่วงโควิด -19 เนี่ยนะคะมาตรการแรกเลยรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยห้ามพลเมืองของตัวเองเดินทางออกต่างประเทศทุกประเทศทั่วโลกนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นtravel ban ที่ impose เนี่ยก็ใช้กับทุกประเทศทั่วโลกเลยนะคะแต่ก็จะมียกเว้นเป็นบางกลุ่มนะคะอาทิเช่นนักการทูตและครอบครัวนะคะหรือว่าผู้ที่ได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษนะจาก Department of Home Affairs นะคะเช่นว่าเดินทางไปเพื่อประกอบธุรกิจสำคัญนะคะไปรับการรักษาทางการแพทย์ที่ไม่มีในออสเตรเลียนะคะเดินทางด้วยเหตุผลส่วนตัวที่มีความจำเป็นนะคะเดินทางบนหลักการด้านมนุษยธรรมแล้วก็เดินทางเพื่อผลประโยชน์ของประเทศนะคะอันนี้จะได้รับการยกเว้นแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็จำเป็นจะต้องยื่นขอรับเอกสารนะคะที่จะต้องได้รับการอนุญาตในการเดินทางนะคะมาตรการที่สำคัญอันที่2ค่ะอันนี้จะมีผลในเรื่องของการเปิดประเทศค่อนข้างเยอะนะคะก็คือเรื่องของการเปิดพรมแดนแล้วก็การเดินทางระหว่างรัฐนะคะอย่างที่ได้ให้ดูในแผนที่แล้วเนี่ยนะคะออสเตรเลียก็จะมีเป็นรัฐต่างๆเนี่ยนะคะแล้วในเรื่องของมาตรการการเปิดพื้นที่ในการเดินทางเนี่ยจะเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลของรัฐนะคะเพราะฉะนั้นรัฐต่างๆเนี่ยจะมีมาตรการหรือว่ากำหนดเวลาในการเปิดการเดินทางเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะรัฐหรือว่าดินแดนที่ได้เปิดพรมแดนแล้วนะคะก็คืออยู่ทางตะวันออกเกือบทั้งหมดเลยค่ะก็คือนิวเซาท์เวลส์ซึ่งก็คือซิดนีย์นะคะวิกตอเรียก็คือเมลเบิร์นนะคะแล้วก็ ACT ก็คือแคนเบอรานะคะ3รัฐนี้ไม่ได้ปิดพรมแดนนะคะสามารถเดินทางไปมาระหว่างกันได้นะคะแต่ว่าเมื่อวิกตอเรียมีการระบาดรอบ2นะคะณปัจจุบันเนี่ยนิวเซาท์เวลส์หรือซิดนีย์ก็จะห้ามคนที่มาจากพื้นที่ที่เป็นฮอตสปอตในวิกตอเรียเนี่ยเดินทางมาในพื้นที่ณขณะนี้นะคะส่วนอันนี้หมายถึงตัววิกตอเรียเองเขาก็ไม่ได้ปิดที่จะให้นักท่องเที่ยวเดินทางออกจากวิกตอเรียแต่ว่ารัฐอื่นเขาก็ปิดที่จะรับอย่างนี้ถูกไหมคะพี่หน่อย
ถูกต้องค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้วิกตอเรียมีการระบาดรอบ2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐอื่นๆเนี่ยตอนนี้ก็พิจารณาว่าอาจจะต้องปิดพรมแดนไม่ให้วิกตอเรียเดินทางมานะคะทีนี้ถ้ามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะรัฐที่เปิดพรมแดนแล้วแต่ว่ามีข้อจำกัดในเรื่องการกักตัวเอง14วันก็คือทางด้านเหนือค่ะ Northern Territory ซึ่งก็คือดาร์วินนะคะรัฐที่ยังไม่เปิดพรมแดนแต่ว่ากำหนดเปิดแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีควีนสแลนด์ทางฝั่งตะวันออกเหมือนกันนะคะคือทางบริสเบนนะคะกำหนดเปิดในวันที่10 กรกฎาคมแต่ว่ายกเว้นไม่ให้วิกตอเรียเดินทางเข้าไปนะคะเพราะว่าวิกตอเรียมีการระบาดรอบ2นะคะถัดมาเซาท์ออสเตรเลียทางด้านใต้นะคะก็กำหนดเปิดในวันที่20 กรกฎาคมแต่ไม่เปิดให้นิวเซาท์เวลส์ไม่เปิดให้วิกตอเรียและไม่เปิดให้ ACT นะคะเห็นไหมคะว่าจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะส่วนรัฐที่ยังไม่มีกำหนดที่จะเปิดให้คนอื่นเดินทางเข้ามาก็จะมี2รัฐนะคะก็คือทางแถบตะวันตกนะคะรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียซึ่งก็คือเพิร์ธนะคะแล้วก็เกาะทางด้านใต้ค่ะคือทัสมาเนียนะคะก็ยังไม่มีกำหนดที่จะเปิดให้คนในออสเตรเลียด้วยกันเดินทางเข้ามานะคะอย่างนี้คือแนวโน้มการเดินทางภายในประเทศก็ยังไม่ได้ฟรีขนาดนั้นถูกไหมคะพี่หน่อยถูกต้องค่ะเดี๋ยวจะมีให้เห็นถัดไปนะคะว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันบ้างมาตรการข้อที่3นะคะก็คือถ้าเดินทางกลับเข้ามานะคะตอนนี้ชาวออสซี่ที่อยู่ต่างประเทศแล้วเดินทางกลับเข้ามาเนี่ยจะต้องกักตัวอย่างน้อยเป็นเวลา14 วันนะคะอันนี้คือมาตรการสำคัญนี้ถัดมาค่ะอยากให้ดูว่าเอเย่นของทางออสเตรเลียในขณะนี้ทำอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างที่บอกว่าแต่ละรัฐเนี่ยมีกำหนดการเปิดพรมแดนที่ไม่เหมือนกันบางรัฐเปิดแล้วบางรัฐยังไม่เปิดห้ามรัฐนี้เข้าห้ามรัฐนั้นเดินทางเนี่ยนะคะมันเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดอะไรที่ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่สามารถเริ่มดำเนินการได้เอเย่นก็จะเริ่มขายการเดินทางท่องเที่ยวภายในรัฐของตัวเองนะคะนี่ให้ยกตัวอย่างให้ดูของรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะก็จะมีการออกแคมเปญให้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะแล้วก็ให้มีการพักค้างแรมในพื้นที่ของตัวเองนะคะในนิวเซาท์เวลส์ด้วยกันเองก็คือ Go Blue นะคะ Blue ในนี้ก็คือ Blue Mountain ซึ่งอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะแล้วก็ Stay a night or two นะคะก็คือเมื่อเดินทางแรกก็อยากจะให้มาพักค้างแรมในพื้นที่นี่แหละในพื้นที่ของรัฐตัวเองแต่ในต่างเมืองเนี่ยสักคืน2 คืนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวระหว่างรัฐเนี่ยสามารถทำได้แค่ในบางพื้นที่นะคะยังไม่ได้เปิดหมด 100% นะคะไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่สามารถเริ่มได้คือการเดินทางท่องเที่ยวภายในรัฐของตัวเองนะคะแต่การเดินทางท่องเที่ยวระหว่างรัฐอย่างที่บอกมีกำหนดเปิดที่แตกต่างกันไปแล้วก็มีข้อจำกัดว่ารัฐนี้อาจจะห้ามเดินทางรัฐนั้นอาจจะมาไม่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆของออสเตรเลียนะคะทีนี้มาดูของนิวซีแลนด์บ้างค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของทางนิวซีแลนด์สแตทนะคะที่เราเอามาให้ดูนะคะตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนมิถุนายน6 เดือนแรกก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่ากราฟตัวเลขเนี่ยมันเริ่มดิ่งลงตั้งแต่ประมาณสักกลางเดือนมีนาคมนะคะแล้วก็ต่ำเตี้ยลงมาเรื่อยๆเลยค่ะจนกระทั่งเรียบพื้นเลยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะก็จำนวนลดลงไปประมาณ 98% เช่นเดียวกันนะคะถัดมาค่ะไปดูที่โควิด situation ในนิวซีแลนด์บ้างนะคะนิวซีแลนด์ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่ได้รับความชื่นชมว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ดีมากนะคะดูจากจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะเพียงแค่ประมาณ 1,500 กว่าคนเท่านั้นเองนะคะแล้วก็รักษาหายเนี่ยจำนวนเกือบ 100% นะคะแทบจะไม่มี active case อยู่เลยนะคะแล้วก็มีจำนวนการทดสอบเชื้อเนี่ยสูงมากนะคะโอเคอันนี้ถัดไปนะคะเอเย่นในนิวซีแลนด์เอามาตรการก่อนนะคะโทษทีมาตรการสำคัญของนิวซีแลนด์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยวก็จะคล้ายๆกับของออสเตรเลียเช่นเดียวกันนะคะคือรัฐบาลนิวซีแลนด์ก็ห้ามพลเมืองของตัวเองเนี่ยเดินทางออกต่างประเทศนะคะ travel banทุกประเทศทั่วโลกณขณะนี้ยังไม่มีการยกเว้นประเทศใดเป็นกรณีพิเศษนะคะแต่ก็จะมียกเว้นคนที่ทำงานทางด้านเป็นนักการทูตปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขด้านมนุษยธรรมซึ่งก็ต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษเช่นเดียวกัน
นะคะแล้วก็มาตรการที่2ก็เช่นเดียวกันค่ะคนที่เดินทางกลับเข้ามาในนิวซีแลนด์ก็จะต้องกักตัวเองเป็นเวลา14 วันแล้วก็จะต้องได้รับผลการตรวจโควิด -19 ที่เป็นลบนะคะคือไม่มีเชื้ออยู่แล้วนะคะถึงจะสามารถออกมาใช้ชีวิตตามปกติได้นะคะอันนี้ถัดมาค่ะไปดูที่เอเย่นของนิวซีแลนด์บ้างนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะของนิวซีแลนด์เนี่ยไม่ได้มีความลักลั่นหรือว่าความแตกต่างระหว่างพื้นที่ต่างๆเหมือนในออสเตรเลียนะคะคือทั่วประเทศณขณะนี้เนี่ยเปิดเดินทางถึงกันได้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเกาะเหนือหรือเกาะใต้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เอเย่นของนิวซีแลนด์นะคะก็เริ่มที่จะเปิดให้มีการบุ๊กกิ้งเป็นการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศนะคะก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีเนี่ยค่ะกีวีเอสเคปอะไรพวกนี้นะคะนิวซีแลนด์สกีควีนส์ทาวน์อะไรพวกนี้เพราะตอนนี้เป็นหน้าสกีของเขานะคะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะก็เปิดให้มีการบุ๊กกิ้งในเรื่องของฤดูสกีเป็นหลักนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่องเที่ยวในนิวซีแลนด์ก็จะเป็นท่องเที่ยวในประเทศแต่ว่าไม่มีการจำกัดพื้นที่การเดินทางสามารถเดินทางได้ทั้งเกาะเหนือและเกาะใต้นะคะคราวนี้ถัดมาค่ะหลายคนก็ถามถึงเรื่องการเปิดการเดินทางกับต่างประเทศหรือว่าการเปิดการเดินทางระหว่างออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เองคิดว่าทุกท่านคงได้ยินไอ้Tasman Travel Bubble มาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วเนี่ยนะคะก็เป็นคู่ประเทศแรกๆที่initiate ในเรื่องของการเดินทางที่จะเปิดการเดินทางระหว่างกันนะคะหลายคนคิดว่าคงจะเปิดการเดินทางไปแล้วแต่ต้องเรียนว่าณขณะนี้ยังไม่เปิดนะคะยังเป็นแนวคิดแต่ว่ามีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นมาร่วมกันในการที่จะพิจารณาการเปิดประเทศนะคะระหว่างออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะคะลองดูมาตรการในการเปิดการเดินทางระหว่างกันเนี่ยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะข้อแรกซึ่งสำคัญมากก็คือเรื่องของการเปิดพรมแดนระหว่างรัฐแล้วก็ดินแดนต่างๆทั้งหมดในออสเตรเลียนะคะแต่อย่างที่บอกว่าณขณะนี้ยังไม่เปิดทั้งหมดนะคะบางรัฐก็ยังปิดอยู่บางรัฐมีกำหนดเปิดซึ่งไม่พร้อมกันนะคะแต่ว่าเงื่อนไขของtravel bubble ระหว่าง2ประเทศอันแรกสุดเลยคือจะต้องเปิดพรมแดนระหว่างรัฐทั้งหมดก่อนแล้วก็จะต้องไม่มีการกักตัวเพื่อดูอาการ14 วันนะคะก็หมายความว่าก็จะต้องโควิดฟรีหรือว่าจำนวนผู้ติดเชื้อจะต้องน้อยมากหรือเป็น0เลยเขาถึงจะสามารถเปิดการเดินทางระหว่างกันได้นะคะอันที่2ก็คือจะอนุญาตให้ข้าราชการแล้วก็นักธุรกิจก่อนในขั้นแรกนะคะไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวก่อนนะคะดังนั้นคนที่มีความจำเป็นได้รับอนุญาตเนี่ยก็จะได้รับการเดินทางอนุญาตให้เปิดการเดินทางเข้าไปก่อนนะคะเส้นทางที่กำหนดว่าอาจจะเปิดได้เป็นเส้นทางแรกๆก็คือระหว่างเมืองหลวงของทั้ง2ประเทศนะคะก็คือแคนเบอรากับเวลลิงตันนะคะแล้วก็เมื่อหากว่ามีการเปิดการเดินทางเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็จะพิจารณาเปิดการเดินทางระหว่างเมืองอื่นๆเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในส่วนของ Travel Bubble ก็จะเห็นได้ว่าณขณะนี้ยังไม่มีการเปิดแล้วก็ยังไม่มีกำหนดการที่แน่นอนว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะคะถ้าถามว่าแล้วจะเปิดการเดินทางไปยังประเทศอื่นๆเมื่อไหร่หรือว่าจะเปิดหรือไม่ก็ต้องเรียนว่าในขณะนี้เพิ่งอยู่ในขั้นแรกก็คือเป็นการเปิดการเดินทางในประเทศก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะพิจารณาเปิดการเดินทางไปยังประเทศที่อยู่ในทางทัสมันก็คือออสเตรเลียนิวซีแลนด์หรือว่าประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิกกับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะคะถามว่าจะเปิดไปประเทศไทยเมื่อไหร่เปิดแน่นอนค่ะนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเขาต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าเมื่อเปิดแล้วนะคะไม่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นนะคะก็คงจะต้องทดลองเปิดในลักษณะของออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก่อนนะคะแล้วถึงจะขยายไปยังประเทศอื่นๆนะคะแล้วก็ถามว่าแล้วในขณะนี้สำนักงานทำอะไรบ้างในส่วนที่จะเมนเทนตลาดโอเชียเนียให้ยังคงนึกถึงเมืองไทยในขณะที่ยังไม่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวที่เมืองไทยได้เนี่ยนะคะเราก็ทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทำให้คนยังนึกถึงประเทศไทยอยู่นะคะให้ประเทศไทยเป็น top of mind นะคะอย่างแรกก็เป็นกิจกรรมที่เราทำไปยัง consumer โดยตรงนะคะอย่างเช่นเรื่องของการสอน cooking class นะคะเราก็ร่วมกับ
ร้านอาหารที่มีชื่อเสียงในออสเตรเลียเนี่ยนะคะสอนคุกกิ้งคลาสนะคะหรือว่าร่วมกับค่ายมวยไทยนะคะที่อยู่ในออสเตรเลียเช่นกันเนี่ยนะคะสอนมวยไทยคลาสนะคะระหว่างที่อยู่ที่บ้านนะคะในนิวซีแลนด์เนี่ยเราก็ไปร่วมกับไมโครอินฟลูเอนเซอร์นะคะเดือนละ2 ท่านเนี่ยนะคะก็สอนทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับเมืองไทยอาทิเช่นสอนทำพวงมาลัยนะคะสอนทำเกลือสปาขัดตัวให้นึกถึงบรรยากาศสปาไทยนี้เป็นต้นนะคะและในส่วนของเอเย่นเนี่ยเราก็มีการทำออนไลน์เทรนนิ่งนะคะสอนเรียกว่าให้เขาเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเมืองไทยระหว่างที่ณขณะนี้ยังไม่สามารถขายแพ็กเกจหรือว่าทำเปิดบุ๊กิ้งไปยังเมืองไทยได้เนี่ยนะคะก็จัดเรื่องของ Amazing Thailand Specialist นะคะตอนนี้มีเอเย่นทั้งออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ในแปซิฟิกเนี่ยเข้ามาร่วมอยู่ที่ประมาณเกือบ500 คนนะคะนี่ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำคร่าวๆณขณะนี้นะคะส่วนข้อมูล Insight ว่าออสซี่จะกลับไปกิลลี่จะกลับไปที่เมืองไทยจะกลับไปที่ภูเก็ตเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตให้ทาง Marketing นะคะเป็นคนนำเสนอข้อมูลอีกทีนึงค่ะขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณพี่หน่อยมากเลยค่ะข้อมูลแน่นมากๆเลยนะคะก็เห็นด้วยกับพี่หน่อยว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องเอาความปลอดภัยของทุกคนไว้ก่อนนะคะก็อย่างที่พี่หน่อยพูดว่าน่าจะต้องเป็นการท่องเที่ยวภายในประเทศแล้วก็ระหว่างออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ก่อนแต่ว่ามีผู้ประกอบการท่านนึงค่ะส่งข่าวเข้ามาเป็นอาร์ติเคิลข่าวนะคะเขาบอกว่า Aussie Prime Minister says border will be closed until 2021อันนี้จริงเท็จแค่ไหนคะอยากให้พี่หน่อยช่วยแชร์หน่อยว่าแบบ Prime Minister เขาออกมาให้ข่าวนี้จริงหรือเปล่าคะจริงค่ะก็จริงๆมีหลายท่านออกมาพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะหรือว่านายกรัฐมนตรีเองเนี่ยนะคะคือณขณะนี้เนี่ยนโยบายของออสเตรเลียก็คือเน้นเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะยังไม่เปิดประเทศจนกว่าจะมั่นใจว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้หรือการระบาดอาจจะเป็น0หรือเกือบเป็น0เนี่ยเขาถึงจะยอมเปิดประเทศนะคะคือจริงๆต้องเรียนว่าเศรษฐกิจออสเตรเลียได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิด -19 เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะเพราะว่าออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เองเนี่ยเขาพึ่งพิงเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวเป็นหลักเช่นเดียวกับเมืองไทยนะคะในออสเตรเลียเนี่ยนักท่องเที่ยวอันดับ1ที่เดินทางเข้ามาก่อนหน้านี้ก็คือมาจากตลาดจีนนะคะงั้นเมื่อมีการปิดประเทศนะคะไม่มีการเดินทางเข้าออกเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกันกับที่เมืองไทยเช่นกันนะคะจำนวนคนว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นล้านคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องดูในเรื่องของเศรษฐกิจควบคู่ไปกับเรื่องของสาธารณสุขเป็นหลักนะคะนโยบายก็คือคงจะต้องดูว่าปลอดภัยสำหรับประชากรนะคะก่อนที่จะมีการเปิดประเทศนะคะเขาก็พยายามที่จะคอนเทนในตัวเชื้อโรคให้ได้ก่อนเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสามารถควบคุมหรือว่าจำกัดการแพร่ระบาดได้เมื่อไหร่ก็เปิดประเทศแน่นอนค่ะแล้วก็ถ้าไทยเราสามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดได้ในระดับดีเช่นในที่ทำอยู่ในปัจจุบันเช่นนี้นะคะก็คิดว่าเขาเปิดกับประเทศไทยเราแน่เพียงแต่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่เท่านั้นเองค่ะก็หวังว่าเราจะเปิดกันได้ก่อนครึ่งปีหน้านะคะก็เราฟังข่าวอัปเดตจากพี่หน่อยมาแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาฟังอนาคตที่สดใสของเราดีกว่าค่ะก็จะมีคุณเชอร์รี่นะคะมาช่วยกันอัปเดตค่ะ so Sherly up next we have คุณเชอร์รี่นะคะ she will update us on the prospects of the Australian market as well as the new normal approach and when are we looking at Australians coming back to travel to Thailand? So, to you, Sherly. Okay. Hello, Sawadika, everyone. Let me just open up the PowerPoint. Full screen. I hope that you are all keeping well and healthy and safe. How I wish that I was in Phuket right now. It's pretty cold in Sydney right now, but anyway, most of you already know me. I'm Sherly Handjojo. I've been TAT Australia Marketing Manager for 5 years now. For those who haven't met me yet, hello, sawadika. So let's get on with it. Let me entertain you with some information on how we can bring Australians back
to Phuket. So the topics for today will be Australia's current climate. So I will take you through pre, during COVID and post-COVID situations. The second one is, will Australians go back to Phuket? When and why? And following that, what would be the new normal? And the fourth question was, what will bring Australians back to Phuket? And last but not least will be the tips for all the Phuket suppliers on marketing and safety. Okay, let's get started with the Australians' current climate. So in order to set the ground right, we have to go through how Australians behave pre-COVID. So Australians love to travel has been really strong because we are geographically located very far away from the rest of the world. So I suppose we have no choice to get through to places we need to travel quite far away. And Southeast Asia is considered a very, very short distance for us. And therefore it's been one of the most popular destination, one of the most popular overseas destination for Australian. So just a few key facts based on Australian Bureau of Statistics in 2019. So this is based on our total population back then was 25 million. We have 11.3 million Australians traveled overseas during that whole year, and a total spend of 58.3 billion on international travel. Most of the traveling overseas were for holidays, about 60%. Following that is visiting friends and relatives, 26%. And this is quite a good and interesting fact as well. 14.5 million Australians hold passports, so more than half of us of the population have their passport. And the top 5 overseas destinations are, of course, New Zealand, number 1, Indonesia, USA, UK, and China. So Thailand sits on the 6th place at 543,500. So this is based on last year. So in conclusion, Australians really love to travel, and it's for us, it's one of the necessity in life. Again, giving you some statistics for in the last 5 years, the number of Australian visitors into Thailand, we have around about 550,000, and it's very consistent throughout a number of years already. So of course, you know, all of a sudden coronavirus has become pandemic. I believe the WHO, when they did the announcement mid-March, it was a great shock for everyone. And so not long after, on the 18th of March, the Australian government has also announced that it is a state of emergency. So everyone was in lockdown, as you all know. And of course, this has hurt a lot of businesses, especially in the travel industry, and as well as unemployment. So how has COVID changed Australians' mindset? First and foremost is that all of a sudden, we all realize that health and happiness are not something that money can buy. We in Australia are very lucky that our government allow us during lockdown to still have exercise outdoor. So day in and day out, we see more and more people on the parks, exercising and getting fresh air. So that's really good. Connecting with families and friends are very, very important.
The work and life balance has become very crucial as well. Many businesses find that productivity increase with employees working from home more. And the fact that you're crowding your life with too many commitments no longer serves you right. So basically people come to realize that slowing down is a good thing for you. Awareness, being mindful of your action can have an impact on a lot of a greater society. So being considerate and kindness are very expected everywhere. And of course, worldwide, not just Australia, with the businesses being hurt, everything closed down, people are realizing that, as much as you can save financially, it'll be the better for everybody. Social distancing and overall hygiene has become the new culture, and I truly believe that this will stays on whether we find the vaccines for coronavirus or not. It's just gonna be the new normal. So what's happening now? So schools have resumed operation nationwide since 25th of May. The New South Wales Premier has advised everyone here to return back to the office working starting the 1st of July, just last week. Sydney pubs, cafes, and restaurants are buzzing on the weekends. This is probably because everyone is craving for a lot of social interactions. During the lockdown, they're not able to do that. And they're really craving for the return to normality. Major sporting events like the football has started since late May with no crowds. And late June, just recently, the audience is allowed in stadiums with very reduced capacity. While most holiday makers are asking for refunds on their bookings, many specialized agents actually reported that they managed to keep more than 80% of their clients' bookings to book it for later dates or issuing them a credit. So that's really good news. The state borders were meant to open up by mid-July. However, as you all have heard, due to the surge of new cases in Victoria, a lot of the states have now extended until early August. And the travel bubble that we've been waiting for started with New Zealand, meant to also open up in July, but it is now extended indefinitely. So, as for the school holidays, has it been shifted to like a later period than normal? No, so in Victoria, they already started, this week was the first week of school holidays, and for New South Wales is next week. It's as normal, but yeah, we've been seeing in the recent news, some Melbourne residents trying to cross borders to Sydney, and it's causing lots of troubles. Yeah, so I feel that Australia is controlling it quite well, not as well as Thailand, unfortunately, but we are in a good position, but we just have to really get it together for Victoria now. At the moment, there are 10 postcodes in Victoria that meant to lock down. So the people who live in this 10 postcode are not supposed to get out of their house, except for 4 very essential reasons. 1 is shopping for essentials. 2 is medical or compassionate needs. The 3rd one is exercise in compliance of public gatherings, so not more than 2 people. And the last one is for work or education. While in New South Wales and many other states, we have more and more easing of restrictions.
You know, it's very similar to that of Thailand. We go through stages. Now we can have up to 20 visitors coming into our house as a guest. And for outdoor gathering, we can have no more than 20 people as well. For community sporting events, as you all know, sport is a big culture for us. So it starts to come back again, being active. More than 20, so for all events that have more than 20 people, the coordinator must have COVID-19 safety plan. And that 20 people include trainers, players, and the spectators as well. And for most businesses, the rule of thumb is you can have one guest per 4 meters square. Same thing with funerals, weddings, and religious gatherings. So the big question, will Australians go back to Phuket? Of course we will. It is just a matter of time. So let's discuss about that further. If you ask why, back to the information about Australians' traits, how we love to travel. You know, Australians always looking for, you know, the warm climates, the sun, the sea, and the sand. Once again, Southeast Asia has always been very, very popular destination, in particular Phuket. The affordable luxury has been Thailand's very unique product offering because to get away domestically for us, it might cost very similar to if you were to go to Phuket, for example. The friendly people and culture, of course, and everyone knows Phuket is the #1 Thailand destination for Australians. And this is the million-dollar question, I suppose. When? So this is the plan that the Australian Chamber Tourism proposed for when we can start traveling again. Unfortunately, the most updated one was updated on the 9th of June here, but we can see from here at the moment, we are in July, beginning of July. We are not quite yet with the domestic travel. You know, they were planning to do it in June, not quite there yet until Victoria really gets it together. And I believe NT has very few cases as well, new cases. So yeah, we are expecting to see domestic probably August, I would say, if everything goes as planned and positively. And then international travel to New Zealand and Pacific, we're really hoping for September or August. And recent news says that Virgin Australia just announced the return of their 17 domestic routes that will start on the 4th of August. And some of the destinations within that 17 routes includes Newcastle, Hobart, Launceston, Darwin, Alice Springs, Hamilton Island, and a few other Queensland and New South Wales destinations. So fingers crossed, everything goes controlled and safely. Perhaps we could resume the travel bubbles to New Zealand on the 4th of August. And then following that, you know, if everything can go as safely as we can, it'll be international travel to countries that Australians deem safe. It will start probably around mid-October, and then the rest of international travel probably 2021 to be realistic. But of course, all these things, as you know, is very fluid, and it's really depending on
sort of minute by minute updates. Okay, so what will be the new normal? I think, as I said before, Thailand has got it together very well. I really applaud Thai government and TAT head office as well for adapting and being, really adapting and being flexible in such short period of time. You guys are quite accustomed to this new normal already. So, you know, wearing your face mask all the time, using the hand sanitizers, cleaning up venues, public places, and facilities are pretty much expected everywhere. The second thing is reserving and booking things online in advance. So even for here, in order to get a table in a restaurant, it's not as simple as just popping in because of the restrictions and the 1 guest per 4 square meter guidelines. You have to reserve online, and normally the restaurant will give you a time slot as well, how long you can be there for. So yeah, advanced reservation will be very common worldwide, I think. Of course, being flexible is the third thing. For all the businesses here, you know, the consumers are expecting businesses to be lenient with changes, allowing changes. I believe that many hotels that I can see now are can sort of give a little bit of incentive for people who book in advance, and you know, they can book now and pay later. And the fourth one is it's also expected that as humans we are very much expected to be considerate and compassionate, because all our actions, as small as getting out the door, you know, not staying at home, can affect a greater society. So whatever we do, we just have to be mindful of others. So what would bring Australians back to Phuket? In order to give value to all of you who tune in tonight, we did the Hug Thailand survey to gain some insights on what's on the Australian travelers' mind. So we reached out to 102,000 of Hug Thailand subscribers in Australia and New Zealand. And within 1 week, we've got 327 responses, which I'm very happy to share with you. So this is what we asked in our survey. Number 1 is, if Australia and overseas countries reopen, are you confident to travel abroad? And surely enough, 91% says yes. So that is great news and a lot of optimism there. Second one is, imagine this, travel restrictions are lifted for Australia and other safe countries. Loads of great deals on accommodation, tours, attractions. When will you be ready to fly overseas? Almost 30% says as soon as the flights are available, which is very interesting and very brave of them. And 18% says by the end of 2020. So I think there's a lot of potential here for Australian traveler. And the yellow section is very scary though. Yeah, and then we can see about 11 or 12% says they're only comfortable when the vaccine is available. Yeah, and a big chunk as well saying next year, which I think is more realistic for everyone. The third question is, will you consider traveling to Thailand in 18 months? About 95.7% says yes, yay.
So this slide, which part of Thailand would you like to explore? So Bangkok is number 1, and I'm surprised with this, but anyway, Chiang Mai is number 2 and Phuket is number 3. And following that, just Samui, Krabi, Chiang Rai, Hua Hin, and others. I'm just wondering what demographic is the people who you took the surveys from? Like what age? Yeah, it's those subscribers of ours through our Hug Thailand Facebook and Instagram. Yeah. I think I may be able to get some demographics. Yeah, we'll try and find out if we can get into more details, but it's quite a big variety. Okay. We'll let you know. So this is the last question that we have in the survey, but I believe this has brought many insightful statistic and what goes to the Australians' mind. So besides what the Thai government has implemented with public facilities and attractions like temperature check, passenger limit, hand sanitizers, and social distancing, are there any other health and safety measures you'd like to see so you can travel confidently in Thailand? A big majority says that we are confident of Thai safety policies. Many commented that Thailand is doing much better than Australia, but others says you need to quarantine travelers from high-risk countries or countries where there are many active cases still, and you need to have COVID tests pre-arrival and upon arrival, not just the temperature check, compulsory face mask, avoid crowded area and social distancing. So I'll get to that in a little bit, but with the marketing as well, from marketing point of view, I would probably avoid using images with lots of crowds from now on. And then fact sheet on what to do if you did contract COVID-19, and just, you know, essential information on what you need to do, like the whereabouts of, you know, medical facilities and hospitals. Sanitize high traffic area and transport, and a really significant percentage says vaccine. Health checks on public servants, taxi drivers, all the Grab drivers as well, and a lot of other very insightful comments, which I'm very happy to share if you guys are interested. So yeah, to wrap this up on the survey, we do truly believe that Australians will be back to Phuket. The most important thing is that we have to have effective travel policies. We need to implement strong policies to restrict passengers from high-risk countries. The testing of pre and upon arrival are a must. Quarantine costs possibly are travelers' own responsibility. That's what we had just implemented in Australia. Hygiene and safety measures, of course, you know, you guys are already doing this anyway. Social distancing rules, using face masks, sanitize public transport, and touchless customer journey everywhere. So embrace using the technology to help your business, you know, from booking it to checking in. And third one is public information. This is as important. Just ensuring public information is readily available, emergency services where they are, fact sheets on what to do if you feel unwell. And ultimately, of course, vaccine is needed for everyone to be able to travel and live safely. So I've come to the end of the presentation. So it's tips on marketing and safety as well. So I believe with all the analysis and data that we've gained and the recent news and updates,
marketing and safety should come together. And I think everyone is already doing this really well. Safety should be your new marketing. So by elevating your service standards and facilities, make sure you have SHA certified, which is a really, really good initiative from TAT. You should be proud if you are certified and make that as your marketing tool and promotional point. Using the technology for your customers' convenience and hygiene, offer flexibility in bookings, offering added value and experience. It's always making conversion quicker when you have added value and experience. And last but not least is sustainability. Even before COVID, the awareness of carbon footprint and how tourism impacts everything has been made very clear, and we believe that Australian travelers are very sensitive when it comes to sustainability. So if you do have efforts and things that your business is doing to sort of reduce your carbon footprint, this is something that you can promote and put in your marketing and in your marketing and communications as well. So with TAT Australia, for next year, and actually as well as this year, we have 3 flagship projects that has been approved by head office. Our next year's key focus will be the millennial family, because we find that this is our biggest market for Thailand. The next one is wellness. As you've heard at the early of my presentation, health and wellness is has become very, very important in the eyes of Australian travelers. So there's huge potential in the wellness market. And the third one is sustainability. So if your business is doing something that take on any of these segments, I'm really happy to have a chat with you or see how we can help each other. And that's it. So this is my contact details, Sherly at thailand.net.au. I'm really happy to have a chat or help you out in any way that we can. Sawadika Kapkunka. Hi, Sherly. I just would like to go back to your previous slide. Yeah, maybe we can discuss a little more on the project you have for next year. I'm just looking at your three projects, and I'm quite surprised because as we have been doing PTA Marketing Insight every week, and we've been talking to a lot of different countries about the segment that they are thinking of returning to Thailand and Phuket first. Almost everyone has said millennials, and I was surprised to not see it on the list. Could you discuss more on why you choose to target family and wellness rather than millennials? Actually, millennial is a big market. So millennial, I believe it's people around the age of 17 to 34 or 37, something like that. It's a big market, and definitely, according to research, those are the segment that are more prone to take risk rather than the older generations. But we chose family and specifically targeting the millennial family
because there's a lot of families starting from when they're already, I don't know, 20 something. We find this because from the stats that we have, year on year, it's always during school holidays is when the peak of the season for Australian visitors to go into Thailand. So we believe that we can hit, when we promote to this segment, we can hit a lot greater numbers. And as well as the family, you have wellness. In my mind, when we talk about wellness in Thailand, we think about doing spa, yoga, that kind of thing, and a lot of it requires touching. And with COVID-19 situation and new normal, do you think that will be a challenge, or do you think it's still an interesting market to pursue for like Phuket suppliers? So wellness, yes, I also imagine spa, meditation and yoga, but I think wellness also incorporates medical tourism as well. Actually, for me, in my opinion, when this travel bubble finish and we can start traveling again, probably the first one that returns would be the medical tourism, especially for those people who have already made arrangements before COVID happened. A lot of people go overseas to get treatments, and when they already have the arrangements with, let's say, one hospital in Bangkok, I'm pretty sure they would be happy to return as soon as this is allowed. So yes, huge potential with the medical tourism and the wellness. From the Australian point of view, I don't know if this is something that you see in Thailand as well, but sort of alcoholics and drug addicts are a huge problem as well here. And a lot of rehabilitation centers in Australia are said to be a lot of them are overbooked, let's say, because of the demand, and they're a lot more expensive than those in Thailand. So what I heard from the medical operators here is that there's quite a huge demand as well for them to go overseas to Thailand to get better, just because they can do it as soon as they can. They can get an earlier admission. And that's, I think, something that we can utilize to promote as well. Great. So right now, I guess we know what to focus on. So it's family wellness and sustainability. Thank you so much, Sherly, for sharing your updates. And next, we have Angela to update us on the situation in New Zealand. So early on in the pandemic, New Zealand's Prime Minister Jacinda Ardern was applauded for having flattened the COVID-19 curve with an early lockdown. So props to you. And as of right now, the country is still pretty much under strict lockdown and like strict measures. Could you give us an update on the situation in New Zealand and what are the prospects for the market for Phuket suppliers, please? Yes, absolutely. Actually, if you want to bring up the presentation and help me with that, I'll be able to talk to that. Thank you so much. On slide number 2, that's actually what I kick off with talking about is the New Zealand market overview. So if you pop through to number 2, the next slide.
Cool. So this is, I'll talk a little bit about the background of how we got here today. So as of today, those numbers that you can see on the left have actually reduced. So New Zealand currently only has 18 cases of COVID in the entire country. So we've had some people recover since I put these slides together, which is really good news. Jacinda and the government very early in March went into, we started with a level 2 lockdown, and we were advised we were going to level 3, and then we went to level 4. So they staged it very quickly in the space of a week to go from being free to move about to being completely locked down. And lockdown was pretty severe. They put out a call across the globe to tell all New Zealanders that they needed to come home and that the borders were closing and that they would have a certain amount of time in which they could get back. So within that period of time, straight after lockdown, we saw a massive spike in COVID cases, but it wasn't actually to do with community transmission, which New Zealand has not had. So at no point have we had community transmission. But what we did have was returning New Zealanders coming back from overseas, Europe or the United States, and bringing COVID with them. So we had lockdown for a period at level 4 of a period of 4 weeks. So it was a very, very strict lockdown. You weren't allowed to leave your house. Everybody had to work from home. You were only allowed to have one person to go to the supermarket. You were not allowed to socialize. There was no events, no public gatherings. You're not allowed to see anybody outside of what we called our bubble. So your bubble was your household, and the people that were in your house on the night of day 1 of lockdown, they were the people that you needed to stay with over the next 4 weeks, and you were not allowed to introduce anybody else into that group. So I'm pleased to say that I'm still alive, and so is my partner. We didn't manage to kill each other in a 4-week lockdown, but it was a very hard period of time across New Zealand for all New Zealanders. The biggest impact, Mona, being the impact of the economy. So whilst New Zealand never escalated in the COVID disease and they never got community transmission, instead for us the impact has been on the economy, with businesses being severely impacted. A lot of businesses couldn't survive. The government had issued a number of COVID packages. They borrowed a lot of money across our period of lockdown, and they have funded and provided wage subsidies for businesses within that duration of time. So a lot of the industries, people that couldn't work, businesses that couldn't trade, you can imagine there were some businesses that couldn't open at all. So, you know, bars and restaurants and that sort of thing, they weren't able to trade at all. And if you were an online seller, you could only sell essential goods. So you couldn't sell, you know, if your shop was perfume or clothing, unless it was essential, it wasn't allowed to open. So it had a very big impact on the economy. But New Zealand as a success story, we're held up. The branding in New Zealand was very much around, we're a team of 5 million. So the Prime Minister held with the Director General for Health daily talks at 1:30 every day to talk about the team of 5 million New Zealanders and what they were doing to support each other, to care for each other, and to save lives. So New Zealanders took the message very seriously. In the country, the messaging, the emotional connectivity has always been about stay home, save lives. So as a result of that, on June 8th, we came off of
lockdown. We are no longer locked down. We are free to move about the country as happily as we like and go to as many restaurants or bars or go to cinemas, movies. Every single business in the country is back open. We are allowed to socialize. We can host events, rugby games, concerts. Everything across the whole country is fully open. We've got our domestic flights flying freely across the country, and there are no isolation or quarantine measures on those flights. So because we're so confident that community transmission has been contained, the country is allowed to move around a lot more freely. However, our borders are currently closed. So we are not accepting any people into the country unless they are returning New Zealand citizens. So those are the only people that are allowed into the country. And upon entry into the country, you must go into managed isolation and quarantine for 14 days. And we did have a bit of a hiccup where they let people out early and they had COVID and were allowed out into the community. And as a result of that, those compassionate rules have been retracted. And now you must stay in managed isolation and you must pass a test before you are allowed. You must test negative for the virus before you're allowed back out. So exemptions are now finished. They have been talking today about whether or not they will look at that now that they have got testing and quarantine measures up to spec. But the government's approach was go hard and go early and eliminate. So they were very strong on having an elimination strategy, and so that we would be able to get back up and running and get back into being a country as fast as possible. The government has in New Zealand 3 major focuses. So now that we've moved past community transmission or outbreak and we don't have a pandemic, the key things that we're looking at can be summed up into 3 areas. So managed isolation quarantine facilities, well-being, so keeping the well-being of the country and making sure that the advice is very much, if you're sick, you stay home. You must get tested, you must isolate, and you must protect other New Zealanders. So that's a very strong message in the country. But interestingly, the 3rd message is around jobs. So we know that there's going to be an upcoming recession in New Zealand. So we're being hit very badly because the sacrifice of health was the economy. So they're very focused on jobs and training and how quickly can we get the economy and get that turning over a lot faster. For us, the travel advice, if you look at that and you think about the context of borders being closed, the lockdown, how hard the country fought to eliminate, and the great sacrifice that they provided, it does come with a warning. So the government has said, look, we didn't sacrifice all of this to then let you go off out and travel. So at the moment, New Zealanders, whilst we can leave the country if we've got a valid reason, we are being advised, do not travel overseas at this time. And so the government's being fairly strict on getting New Zealanders to understand a do not travel mandate. What that means is we are free to leave. However, when we're coming back into the country, we will have to go into a quarantine 14-day isolation. And currently the government is paying for that. But what they're now looking to do is to change the legislation and to look at co-payment or full payment. So if you are a New Zealander and you leave the country, on your return, you then need to pay for your own managed quarantine. You cannot go home to your house. You need to be under lockdown in a government qualified premises. So that has some interesting aspects for us to navigate around. We don't know when that end date will be, because if you're going off over shore, sure, there might not be a quarantine in the country that you are going to, but when you come back, we currently have a forced quarantine. So anybody that does want to leave has to factor in that 2 weeks when they come back.
So the government's working really hard because we don't have community transmission, and because we have all of these measures in place. We have great freedom in the country at the moment. There's no social distancing. We don't, nobody has to check in and check out, although we are being told that we should do it. It's not an enforced practice. So in lockdown, we had to register our name and details when we in level 3. If in level 2, we had to actually record where we were going. At level 1, there isn't the strictness. So that does come with that freedom comes with a great responsibility to make sure that we can maintain those freedoms. However, the government, we know that they are working. They are very keen to get bubbles up and running. Just this week, our Prime Minister, in fact, just today, our Prime Minister has come out and said that the ongoing and continuing work on the Trans-Tasman travel bubble is happening, but there are implications to consider. So if we can arrange a bubble between ourselves and another country that has proven to have no community transmission for a period of 60 days or more, it's kind of the criteria that we're looking at in terms of partnering with other countries. The challenge that we have around those bubbles is one for the airports. So the airports need to figure out, if you've got multiple people flying into an airport and some of those people are coming from high-risk countries, how can we protect the people from the bubble countries, and how can we ensure safely bubble traveling between airports? So I think that's the big question that they're working on at the moment. As we know, we don't have any community transmission of the virus, and that's the way the country would like to keep it. So they have those two issues at play when it comes to Australia, because community transmission is happening, but then also we're not quite sure how the airport will be managed and allow the free traveling among people that don't have any issues. However, we are starting to see flights come back on, so I'll talk to that in a little bit later. Yep, so that's pretty much everything on that slide. So if you don't mind popping through to the next one. Just a quick question from our participant. Earlier with Kun Suladda, we discussed the news that the Australian Prime Minister announced that it might not be possible to open the border until 2021. Will New Zealand be looking at the same situation as well, considering you'll be doing a travel bubble in the future? The short answer to that is, at the moment, we just don't know. So New Zealand doesn't have community transmission. So any other country that can prove no community transmission and it makes sense to do so, they will look to advance a strategy with them. Now, it makes the most sense to do that with Australia first, because out of the top, there's 1 million people in New Zealand. Of those, there's 5 million people in New Zealand, and every year 1 million goes to Australia, and vice versa. 1 million Australians come to New Zealand. So we bounce because of work, because of family. We bounce between the two countries very frequently. It's only a 3-hour flight time, so it makes sense that that would be the bubble that we could get up and running first. But I do know they are talking to other countries about bubbles. In particular, I know they've been talking to Singapore, and I believe also Thailand has raised in New Zealand. The embassy has raised the possibility of doing a bubble with New Zealand and Thailand. And so there is other countries that we could pursue, but the key ticket there is going to be community transmission, whether each destination on the other end has had community transmission safety, and then also how are you going to move those people that are safe? How are you going to stop them from intermingling with high-risk countries in the airports? So
I don't know, if it was me, I would set up a COVID airport and just have the people, the bubble airport and the COVID airport, and maybe that might be a way to do it. But unfortunately, those decisions haven't really been made as of yet. We're not being given a clear indication. What I can say is that we are starting to get more flights back into the country. So Emirates, Singapore, Thai, they're all starting to fly more regularly back into the country from the end of July onwards, because we are, as I said, New Zealanders, and they're being advised not to travel, but they can if they can leave the country. So we're not getting stopped. The challenge is with people coming in that are not New Zealanders. So other passports basically, and we don't know when that will be. Early indication is probably towards the end of the year, but there's been no confirmed statement as of yet. Cool. So hopefully that answered your colleague's question. So if we flick through to the next slide, I'll talk about the new normal in New Zealand. So as of today, there's now 18 active cases, and they're all in quarantine and managed isolation. And we know that we don't have any community transmission at this point. However, what we do have is an issue around our GDP and our economy. So we know that in March it fell 1.6%, which has been the largest drop in the last 29 years, and that's been as a result of the impact on the economic activity. For this quarter, it shows a widespread drop, especially as travel restrictions took hold and the country moved into lockdown. And so another factor is that New Zealand's quite a dairy country, and farmers really do drive our GDP, and we've also had a drought in some parts of the country as well. And so even though the Reserve Bank has been keeping its official cash rate on hold, it has put a lot of pressure on export earnings, because with New Zealand having a great medical response to COVID, the dollar value has been quite high. So that puts pressure on export earnings as well. So all of those things are impacting in New Zealand at the moment, and I think it's only fair to call out the unemployment rate and to think about what that's going to look like towards the second half of this year. So already we're starting to see there's been lots of layoffs, there's been lots of people been made redundant, there's been lots of closures. On the positive side, there has been lots of business that has also boomed and also done incredibly well. So it's a really weird landscape at the moment in New Zealand. It's a very much a cross between, really, really bad stories of financial and economic hardship, particularly in some of the travel agent space as well, because they were so heavily reliant on international travel. Whereas there's been some other pockets of stories that have just been complete successes and businesses that have been doing incredibly well. So because the wage subsidy finishes in August, we expect that these next July, August, September will be a really interesting time frame in New Zealand to kind of see how the economy can pivot and how it can fast track out of recession and out of difficulties. And the government's doing quite a lot in that space. They are, working on projects to get people back into jobs, and they've talked about doing things like a 4-day work week. They're looking at a lot of options that will get people back into employment. We're currently sitting around about, the banks are suggesting that unemployment's around about 8%, which would be double what we have been. So that's quite a high jump in a very short space of time. But at this stage, there's no real clear data on that, because we're not really too sure. These next 3 months will be able to give us a lot more information on that. So I think it's just fair to sort of say a healthy landscape in New Zealand in terms of a medical perspective, but a challenging time in terms of financial. So if you flick through to the next slide for me. So are Kiwis ready to travel? So for those of you who know the New Zealand audience well, we nickname them Kiwis.
which is quite ironic because in New Zealand, a kiwi is a flightless bird, which is not something, and it's not a way that I would describe New Zealanders. So they're incredibly passionate about travel. And New Zealand has had a very long-standing love affair with Thailand. They have been traveling and going to Thailand for the past 30 years, and our number one destination is Phuket. So they absolutely love going to Thailand. They will come back many times. You know, often when I'm at travel expos or conferences around the country, they will tell me their favorite places and how many times they've been back there, and Phuket always features quite heavily in that. So I don't think Kiwis ever stopped being ready to travel, and the sense of, because of our great sacrifice early and our great freedom early, I don't think we have the same level of anxiety, at least on our day-to-day lives, about coronavirus or about catching COVID, because things got back to normal very, very quickly. So there isn't the same level of anxiety that there might be in other countries. We do have the do not travel overseas warning as well, though, and we have got the economy contraction that we do need to keep an eye on. But pretty much all indications, if you look at the flight capacity numbers from Air New Zealand in their domestic flights around the country, they're pretty full. So Kiwis are traveling. If you know much about New Zealand, you'll know that we're made up of 3 islands. So the North Island, the South Island, and then Stewart Island, as well as some other little islands. So at the moment they're skiing. It's winter time here. It is freezing, and so a lot of Kiwis are jumping on planes and going down to Queenstown and going down to have their winter holiday. So there's still a very big travel sentiment right across the whole country, and I know that they will be dying to get back to the beaches as soon as they can. It's a bit of a turbulent time, as I mentioned, from the economy perspective. And the other thing that we need to keep in mind is for New Zealand, it's also an election year. And so there's an election in October, which could change the government. And then potentially there may be some changes with policies when that happens as well. But are Kiwis ready to travel? Yes. And are they? Yes. They're all out and about and getting out and about in our own country. But there's certainly increasing pressure, both from the Deputy Prime Minister, who happens to be Winston Peters. So he belongs to a different political party to Jacinda, because they have a coalition government. And so he's been very strong. He's also our Minister for Foreign Affairs, and he's very strong on how quickly we can open up the country and how quickly we can get New Zealanders moving about. Yes, we have to do it safely, but the pressure is there very much from the political parties to get things up and running and to fast track it as quickly as we can. So flick through to the next slide. So the question of the hour. How do we get them? That's cool. When we can get them up and running and out the door, how can we get them back to Thailand? So look, I don't think that that's actually as hard as it being other than time. So we know New Zealanders have a very strong affinity for Thailand. They love Thailand. The demand for offshore destination doesn't change. But to my friend who asked the question about the borders being open, that's a really good indicator, because for New Zealand, it's about flights and flight capacity. So the more we can have international tourists come to New Zealand, then the more flight capacity that we will have for outbound travel for New Zealanders to be able to head back up to Thailand. So at the time of putting together this presentation, there was a few key things that I thought that looked like some green shoots of hope. Thai Airways has a direct flight from Auckland to Bangkok, and they're expected to resume flights in September sometime, although no firm details are provided at this stage. Singapore Airlines, which has a direct flight from Auckland up to Singapore, and then of course accessibility from Singapore to Phuket and Thailand and Bangkok. Singapore Airlines announced it will resume passenger flights from June 9th.
So they were already moving back to passenger flights, and they will have twice weekly services to Auckland and a once weekly to Christchurch, which is in the South Island of New Zealand. And so travellers will gradually be allowed to transit through Changi Airport based on the departure city, and transfers are only allowed on the Singapore Airlines Silk Air Scoot group. So if you're looking for partnerships around accessibility to our markets, I would say that Singapore Airlines and Thai Airways would be two really good airlines to think about in terms of, accessibility to those markets. And we know from some of the previous marketing work that we've done in the past with Singapore, when we've done co-promotions, they have their package holidays that have done very well in the New Zealand market. So the fare and the hotel packaged up together. So there's some really good options to think about in terms of working more closely with the Asian airlines. Air New Zealand unfortunately took a massive hit. So it would be fair to say that Air New Zealand is no longer an international airline. They've been very public about that. So they have withdrawn from Argentina. They have cancelled the flight to London, which is where we got a lot of New Zealanders would be traveling on that flight. They would do stop off, get off along the way, whether they stopped off in Singapore, or whether they were going to other destinations. So Air New Zealand is not flying internationally at the moment, other than cargo routes. However, they have said that they will resume the Auckland to Tokyo route. And I think that's going to be it should be up and running probably now. I think it was going to be end of June. But they are operating a very, very limited international network until the 31st of August. So the earliest indications that we could see with borders being potentially opened, or the ability to have internationals come to New Zealand, will be to keep an eye on Air New Zealand's announcements, because Air New Zealand and international travellers and borders being open, they all kind of go hand in hand. So we're watching them with a lot of interest, but their capacity has been reduced, and they lost 95% of capacity. So that, to put it in perspective, they have reduced, I think they lost 3,000 out of their flight attendants. And I think overall something like maybe 6,000 or 7,000 staff, which is about 50% of their staff, and they have reduced the flights, as I said, to their capacity now is only 5% of what it had been at the beginning of the year. So that's a huge decision. When you lose 95% capacity, that's actually quite a major indicator that they feel like things are going to be like that for some time. However, positive news, Emirates is returning to Auckland, and they have started with their scheduled flights just this week. So they had stopped all flights in March, but they are gradually restoring some of the international network. So there's some really interesting key components. I think, for getting back to Thailand, for us, it's capacity, it's flight routes. So as long as the flight routes start to come back on, then we'll be able to see a much more positive trend in that area. So I've talked about the borders being closed, so I won't sort of talk about that again, but I'll talk about the Trans-Tasman bubble. So we, as I mentioned earlier, it's really, I don't know that the difficulty is necessarily with New Zealand, because I think New Zealand's COVID-free, no community transmission, and is pretty keen to get back out there and to get traveling. The challenge will be on how we move people safely from your home to the airplane to the airport and off on that journey. So what are the measures that we can do to keep people in their safe little bubbles? So that's kind of getting back to Thailand. Let me flick through to the next slide. So marketing recommendations. So I didn't want to
go into huge amounts of detail on this because I think every situation is different. And anybody's welcome to message me at any time for information around how they might be able to do it. What you can see on the right-hand slide, I thought it would be good to give you guys a snapshot of what happens in Google Trends. So what you can see in the top right-hand box is the Google trending searches in New Zealand over the past 12 months. And this is the spike around flights to Thailand. So these are New Zealanders in New Zealand going to Google and searching for flights to Thailand. You can see that pretty much most of the year is pretty much on par. There's two big spikes there. There's one, and if you look on the left-hand side, those numbers trend from 25 up to 100. And what that means is interest over time. And so Google gives it a score. So it's quite an interesting, I love this. If you ever want to look up anything online about trends, Google Trends is awesome. So what you can see is that we peak round about sort of, I guess it's sort of September, August time. Flights to Thailand is quite a high peak and it hits the hundreds. So that's the highest amount of trends of people searching. And then it does it again sort of in January. And that's very symptomatic with the two periods of time that we see New Zealanders going to Thailand. So they have a very short window of when they buy tickets. They can have a turnaround time frame from purchase to travel of 30 days. New Zealanders, I don't know, maybe they've all got loads of money, but they don't have any issues. Just search the flight, buy the flight, go. So there is some pockets where they do that. More commonly, we will see a lead-in time of 90 days. So that was pre-COVID. I'm not quite sure what that's going to look like in the new world. But if you look at the results just there to the right of those trends, you can see even though it's dipped, it still hasn't dipped in comparison to the year before. So what that tells me is that New Zealanders are back to the same search levels as what they were in June of last year. And so all things being equal, I would expect to see their behavior spike again in September. And if we can safely open up bubbles, I would expect that by December and January, they should be back to traveling. Again, it just all depends on the borders. I thought you would find it interesting just down below that I put the topics. So these are the top 3 topics when they are searching for flights to Thailand. These are the top 3 that are related. And there's Phuket, yay! So you're in the top 3 things that New Zealanders search for online. So my marketing recommendations are to very much still have a presence online. New Zealanders, as you can see from the trending behavior, they are still searching. We know that with the onset of the pandemic, we know that we are all facing uncertainty, whether it's capacity, flights, cancellations, or insurance. And insurance is the one that comes up in New Zealand time and time again. So the normal dynamics of travel has been completely upended, and it's not been an easy time. So people just want to have some assurity or insurance around the decisions that they want to make. So there is increased consumer demand. So even though we have limited capacity coming down to New Zealand, the capacity that we do have, because a lot of it's taken up with cargo, is people that need to get home. So like myself, I'm a dual nationality, dual passport holder. So if I wanted to, I can come in and out of the country. It's not a problem. But I should be safe and have a reason to do so. So then the next thing is, what flight can I get on? Because a lot of the flights are taken up with cargo. So it's really our next key challenge is to get flight capacity back in. So demand for bookings will be key. Also, when we looked at the data, 57% of customers that said penalty-free cancellation policies are the most attractive. So in New Zealand, I'm not sure, it's probably the same. A lot of Australia and New Zealand stuff can be the same, so it might be the same for them. But for New Zealand, we got a lot of the companies were being very, very difficult when it came to cancellations and when it came to getting refunds. Some Kiwis want refunds, but some are quite happy just to extend. So they don't mind
extending the trip out, but they wanted it to be penalty free. So if something happens and they need to change the booking, they don't want to get penalized for changing the booking, because they understand, but they don't want to have an issue when it comes to doing that. 27% said they identify advanced booking promotion as their key motivator. So buy now, pay later, or look at this awesome deal with all of these great things. That's the sort of promotions that people want to go for. So they're quite okay with going for advanced. They have a fairly healthy, optimistic attitude. And so a lot of people are talking about, oh, when I get to go on my summer holidays, or when I get to go. So there isn't the, I guess there isn't a negative tone, and they're quite happy to do that advanced booking. 25% said that insurance coverage was the most important. So whilst it's only 25, that's a quarter of people saying that that they need to be covered by insurance. So I thought those were some interesting things when you're looking at your packages online, making sure that you're really targeting Phuket is being searched. So making sure your own SEO is up to date with those kinds of keywords. And then when you're advertising your offers, have it flexible, penalty-free, advanced booking promo, and insurance wherever you can. And that's all the info from me. Okay, I think maybe we'll go over one last question before we reach the time limit. I think it'll be similar question to the one I asked Shirley. For New Zealanders, which do you think is the segment that will be the first to come back to Phuket, and what will be the motivators and the key points that they will need to make the decisions to come to Phuket? Yeah, so I think, look, New Zealanders already love Phuket, so that's so positive, and we're keeping all of our marketing activity on. Suladda mentioned, we're doing micro-influencer campaigns, and we've got a lot of stuff happening in market. For us, we've got a really interesting demographic group. So if I look at the trending history over the last 30 years, there's two key statistic groups that stick out. So there's what we call Gen Z, so that's the 18 to 30 year olds, so the young millennials, those Gen Zs, 18 to 30. And then the other ones are the Gen Xs, so the 45 to 55-year-olds. They're our two biggest groups, and very different when you think about product-wise. From a family perspective, because the airplane journey is 3 airplanes from New Zealand, and it can be 2, but it's harder for children, for very small children, to get on those planes. So we tend to avoid younger targeting when we have our budget. We tend to go for the, as you mentioned, the 18 to 30 year olds and the 45 to 55 year olds, because we know 2 different markets, 2 different price points, and they're easier to travel. So usually they either have older children, so they don't mind being on doing the airplane journeys, or they have lots of money. And so the other ones then are the 18 to 30 year olds that are that historically have been going on their OE, and so they can spend a lot of time in Thailand, or they're coming for a holiday. So you see a lot of the students in New Zealand, it's a rite of passage to take a year off and go traveling. Don't know how that's going to happen in the new world, and maybe instead of taking a year off to go traveling all over the world, maybe they go and they spend 3 months in a country, or this digital nomad lifestyle. I think that's quite a big one in New Zealand, because everybody's now been working from home. We all know that we can work from home. Look, and there was a massive exercise and testing that out. Nothing got broken. In fact, we all did everything really well. So I think it's only a natural stretch that the next step is the digital nomadic lifestyle. Come to Thailand with your laptop and work in our safe bubble, and you can hang out there. I know that there's been some of the talk with some of the people that I know. They can't wait to get to a Thai beach with their laptop and stay there. So I think there's some really interesting opportunities in that young millennial space.
but equally, I think some of the stuff Shirley touched on it, and it was definitely very true. You know, medical care in our countries is very expensive, and so people want to be able to, you know, have their holiday but go and get their crowns done in their teeth, or go and get something, you know, medical procedure that they might need to do, and we know that there's an excellent medical facilities in Phuket as well. So there is some ability to think about in the economic recession that we might see, you know, people, if they can afford to go on a holiday, are they going to choose a place which will also give them so much more than just the holiday? I think for New Zealand, though, in all fairness, it really is just about the border. So as soon as we lift restrictions on the border, then that means we can get capacity back to New Zealand, and once we've got flight capacity, they'll all start selling to New Zealanders. Yeah, does that answer the question? Did I forget any part? Thank you, Charles. Thank you, Angela. I think we are a bit tight for time, but thank you for a very informative session. Well, I hope everyone got an informative update from all of our three speakers, and thank you all of our esteemed speakers today for joining us for the PTA Marketing Insight, and also all the participants. Lastly อยากให้พี่หน่อยช่วยทิ้งท้ายเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการภูเก็ตนะคะว่ามีอะไรสั้นๆจะพูดไหมคะค่ะขอบคุณค่ะก็ขออนุญาตให้กำลังใจทุกท่านนะคะทราบว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ทุกท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากนะคะแต่ว่ายืนยันค่ะว่าออสซี่และกีวีรักประเทศไทยนะคะแล้วก็เดินทางกลับไปแน่นอนค่ะตอนนี้อยู่ที่ว่าสถานการณ์ถ้าทางนี้ดีขึ้นนะคะไม่มีผู้ติดเชื้อหรือว่าไม่มีการระบาดนะคะเขากลับไปแน่ค่ะเพราะว่ายังไงเมืองไทยก็เป็นหนึ่งใน destination ที่อยู่ในใจของเขานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูเก็ตเนี่ยก็เป็น number one destination ในใจของทั้งออสซี่แล้วก็กีวีนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้กำลังใจทุกท่านนะคะทราบว่าเมืองไทยเตรียมพร้อมมากๆนะคะในการที่จะรับนักท่องเที่ยวกลับไปนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านนะคะเตรียมความพร้อมค่ะแล้วก็เมื่อถึงเวลานะคะเปิดพรมแดนให้เดินทางเมื่อไหร่มีไฟล์เปิดเที่ยวบินเมื่อไหร่เนี่ยเขาเดินทางกลับไปแน่ค่ะขอบคุณนะคะก็เชื่อว่าผู้ประกอบการภูเก็ตตอนนี้พร้อมนะคะพร้อมรับนักท่องเที่ยวมากๆค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่หน่อยด้วยนะคะก็วันนี้ทั้ง3คนเลยค่ะขอบคุณผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่สำนักงานซิดนีย์นะคะคุณสุรดาสรุติลาวันค่ะแล้วก็คุณเชอร์รี่ฮันโจโยนะคะผู้จัดการการตลาดออสเตรเลียค่ะแล้วก็คุณแองเจล่าฟาเรลลี่นะคะผู้แทนตลาดนิวซีแลนด์ค่ะขอบคุณทั้ง3ท่านเลยที่มาแชร์ข้อมูลกับเรานะคะแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการแล้วก็สมาชิก PTA ทุกคนนะคะสำหรับถ้าอยากจะได้อัปเดตเพิ่มเติมนะคะอย่าลืมไปไลฟ์เพจ Facebook ของทางสมาคมได้ที่ Phuket Tourist Association นะคะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทยอยอัปโหลดพวกเว็บบินาร์ที่เราถ่ายทำนะคะลงใน YouTube PTA Academy ค่ะยังไงฝากไปกด subscribe กันด้วยนะคะค่ะยังไงขอบคุณทุกคนมากค่ะไว้มีโอกาสจะเจอกันคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ